Kaldre, kõigepealt esitaks, palju õnne tänase sünnipäeva puhul. Aitäh. Tore sünnipäeva kink. Jah, kõige parem kink, mis üldse saab olla, ma arvan. Kõige vastast ohtlikumat meest, Andre Varrenit, pandi just spetsiaalselt sind võtma. Ja et me nagu, ta on vähe pikem ja siuke liikuvam mängija ja treener ütles, et peaksin ta maha võtma või ja noh, ma arvan, et enam vähem tuli välja. No, kas TV3-s olnud väike uudislõik, kus oli juttu, et Svenil kolmesed ei lähe. Kas väike trots tekis ka? Kindlasti tekis, väike punane rätikiga visati ja eks ma püüan paremini ja näidata, et päris nii need asjad ei ole. Mis täna edu tõi? Meeskondlik kaitse. Olime kaitses tublid ja jooksime rünnakusse ja oli kõik. See on meie mäng. Kui me kaitses oleme agressiivsed, siis on kõik võimalik. Oli näha, et kuidagi väga enesekindlalt alustasite ka seda mängu ja olite juba mängule tulite, olite enesekindlad juba. Jah, et seda meil vaja praegu ongi, et kohe peale minna, sest praegu on olnud sellised mängud, kus me algus oleme natuke tagasi andnud ja see oleme jälle tagasi võidelt, et see ei ole kõige lihtsam, et lihtsam on kohe algus agressiivselt peale minna. Aga Barnsi üle võita andis ka enesekindlust juurde? Ei kindlasti, see oli jah, väga suur abi. Aitäh, see on ilusat sünnipäeva õhtut sulle. Aitäh.